Sa enen programa, impay nga likat ta mga manubo ni estudyante ta Divine Word Manubo Cultural Development Academy Foundation Incorporated. Iyaray na sa Pilipinas, panalingin ko'y mga katalagman. Ako'y di ataman yuyuwas, si Kristo na anak no, dawa namin kayuwasan, dawa minogasi, ka namin pangamudyo. Nolikat, gadyan ka namin kasing-kasing, mga pagtuopan, imasulong pagpangaliw ko. Iwasa ko'y doon yung kasubo. Iyaray na sa Pilipinas, panalingin ko'y mga katalagman. Ko'y di ataman yuyuwas, si Kristo na anak no, daw ka namin kayuwasan, daw ka minogasi, ka namin pangamudyo. Nolikat, gadyan ka namin kasing-kasing, mga pagtuopan, imasulong pagpangaliw ko. Iwasa ko'y doon yung kasubo. Pangalang Taaway, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ito at Diyos na aming kamahalan sa tibo, maging natayagin sa pagkasa, ng Kristo anak pinubutong ng Ginuota, na ikabulos pinaagin sa Espiritu Santo, inanak ni Maria na Virgen, pigsakit gusto ko ni Poncio Pilato, inyag Santo Cruz na matay ninyo, ni Constantino mga minatoy, pagkaputoy ka tinero na bato, migponik niya sa langit, tumingin ko to kalinto sa Diyos na aming kamahalan sa tibo, liga kaya balikan nila grupo kong tumuhoy na tumuho minatoy. Nigdoa sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika ng Simbahan, sa kamitan sa mga santos, sa kapasaytuan sa mga Jose, sa kapanaw niyo ang ginawa na katapusan. Amen. Amoy Lord, no diyato mongoyangin, og sadyaon, kanikon ngadan, og abot ka nami kanikon og gingharian. Katuman, kanikon, pagbuot tinig pa sa pairing yakyangin, kan kononoy, tomatagelo, igogoy no kanami konton edowa, dopasay luakoy, to kanaming mongose, nigiling no, nipasay lukoy, to mongose kanami, dokonakoy, igogoy, to kadotan. Amen. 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 Pagkumayak ka Maria, na puno ka sa grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka tumubuhin tibo, dabuyahan gajud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ilampo kayo ng masasaya, kung doon sa takna
buyahan ka sa mga buhing tibo, dabuyahan gajud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, na inay ka Diyos, ikampo kayo makasaya, kung doon lang nga ito namin kamatajon. Amen. Og himaya ka Maria, na puno ka ta grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka sa mga buhing tibo, dabuyahan gajud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, na inay ka Diyos, ikampo kayo makasaya, kung doon lang nga ito namin kamatajon. Amen. Himaya ta amoy ta anak ta Espiritu Santo. Di ka sa sinunggahan ng Diyos na ako na kapagligan o wala katapusan. Amen. Kan unang misteryo to kaawang, kan pagbunyag kay Jesus tiya tuhig to Jordan. Amoy loy, lo diato mongoyangi, og sadyaon, kanikon ngadan, og gabutan nami kanikon og gingarian, katuman, kanikon, pagbuot dinit pasapay lingdat yangit, kan kononoy, tomatagedong, igbogoy no kanami kontonedowa, lopasay, luwakoy, to kanaming mongose, nigilino, nigpasalukoy, to manggo nakaseka nami, doko nakoy, igbogoy, to kadotan. Amen. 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 Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw.
Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria ng Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria ng Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria ng Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajan. Amen. Himaya to amoy, to anak, do to Espiritu Santo. Likat ta sinugdan, kung toon at akna, do mga katuigan no wada katapusan. Amen. O Isus noy, pasayluwa ko'y to kanamin sa Diop, iwas ako'y to kedyo to impyerno, deha kan tibon mga kalag diya to yangit, hilabion to diya nang inahangyan to ikon kayuoy do panabang. Kan ikadaduwang misteryo to kaawang, kan unang milagro ni Jesus to kasali at kana. Amoy loy, lodiato mongoyangi, og sadyaon, kanikon ngadan, og abutan nami kanikon og ingarian, katuman, kanikon, pagbuot dinit pasak pailing datyangit, kan kononoy, tomatagedong, igbogoy no kanami kontone dowa, do pasay luwakoy, to kanaming mga se, nigiling no, nipasay lukoy, to mga nakaseka nami, doko nakoy, igbagoy, to kadotan. Amen, amen, amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton daw tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton daw tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton daw tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton daw tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton daw tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan ka jud kan anak nuno si Jesus.
Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatadyon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan ka jud kananak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatadyon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan ka jud kananak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatadyon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan ka jud kananak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatadyon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan ka jud kananak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatadyon. Amen. Himaya to amoy, to anak, do to Espiritu Santo. Likat to sinugdan, kuntoon at akna, do mga katuigan no wada katapusan. Amen. O Isus noy, pasaylo ako'y to kanamin sa Diop, iwas ako'y to kedyo to impyerno, deha kan tibon mga kalag diya to yangit, hilabion to diya nang inahangyan to ikon kayuoy do panabang. Kan ikatatuyong misteryo to kaawang, kan pagsangyaw ni Jesus to maabot nuging harian to Dios. Amoy noy, no diyato mongoyangi. Og sadyaon, kanikon ngadan, og abot ka nami kanikon og gingarian. Katuman, kanikon, pagbuot dinit pasakay lingdat yangit. Kan kononoy, to matagedong, igbogoy no kanami kontone dowa. Do pasay luwakoy, to kanaming mga se. Nigilindo, nipasay lukoy, to mga nakaseka nami. Doko nakoy, igbagoy, to kadotan. Amen, amen, amen. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka to mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo ko inil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatadyon. Amen. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka to mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo ko inil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatadyon. Amen. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka to mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo ko inil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatadyon. Amen. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka to mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus.
Santa Maria ni Inay to Diyos, ikampo ko'y nil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatasan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan katom mga buhing tibo, dubuyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria ni Inay to Diyos, ikampo ko'y nil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatasan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan katom mga buhing tibo, dubuyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria ni Inay to Diyos, ikampo ko'y nil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatasan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan katom mga buhing tibo, dubuyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria ni Inay to Diyos, ikampo ko'y nil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatasan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan katom mga buhing tibo, dubuyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria ni Inay to Diyos, ikampo ko'y nil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatasan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan katom mga buhing tibo, dubuyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria ni Inay to Diyos, ikampo ko'y nil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatasan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan katom mga buhing tibo, dubuyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria ni Inay to Diyos, ikampo ko'y nil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatasan. Amen. Himaya to amoy, to anak, doon Espiritu Santo. Likat to sinugdan, kuntoon at akna, do mga katuigan no wada katapusan. Amen. O Jesus noy, pasayloa ko'y to kanamin sa Diop, iwas ako'y to kedyo to impyerno, deha kan tibon mga kalag diya to yangit, hilabion to diya nang inahangyan to ikon kayuoy do panabang. Kan ikaapat na misteryo to kaawang, kan pag-ausab to pamayho ni Jesus. Amoy noy, no diyato mongoyangi. Og sadyaon, kanikon ngadan, og abutan nami kanikon og ingarian. Katuman, kanikon, pagbuot dinit pasapay lingdat yangit. Kan kononoy, tomatagelo, igbogoy no kanami kontone dowa. Lopasay, luwakoy, to kanaming mangose. Nigiling no, nipasay lukoy, to manggo nakaseka nami. Doko nakoy, igbagoy, to kadotan. Amen. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mong buhing tibo, buyan gajod kan anak no si Jesus. Santa Maria na Inay to Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton daw tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw.
Buyahan ka tamo buhing tibok, dabuyahan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kantondo tutakna to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka tamo buhing tibok, dabuyahan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kantondo tutakna to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka tamo buhing tibok, dabuyahan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kantondo tutakna to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka tamo buhing tibok, dabuyahan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kantondo tutakna to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka tamo buhing tibok, dabuyahan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kantondo tutakna to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka tamo buhing tibok, dabuyahan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kantondo tutakna to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka tamo buhing tibok, dabuyahan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kantondo tutakna to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka tamo buhing tibok, dabuyahan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kantondo tutakna to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka tamo buhing tibok, dabuyahan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kantondo tutakna to kanamin kamatajon. Amen. Himaya to amoy to anak to Espiritu Santo, lika to sinugdan, kantono takna, dumungo katuigan, wada katapusan. Amen. O Jesus noy, pasayloa ko'y to kanamin sa Diop, iwas ako'y to kedyo to impyerno, deha kan tibon mga kalag diya to yangit, hilabion to diya nang inahangyan to ikon kayuoy do panabang. Kan ikalimang misteryo to kaawang, kan paghinang to santos na Eucharistia. Amoy loy, lo diato mongoyangi. Og sadyaon, kanikon ngadan, og abot ka nami kanikon og ingarian. Katuman, kanikon, pagbuot dinit pasapay lingdat yangit. Kan kononoy, tomatagelo, ibogoy no kanami kontone dowa. Lopasay, luwakoy, to kanaming mangose. Nigilino, nipasay lukoy, to mango nakaseka nami. Doko nakoy, ibogoy.
Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajud kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na ina ito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajud kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na ina ito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajud kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na ina ito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajud kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na ina ito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajud kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na ina ito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajud kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na ina ito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajud kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na ina ito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajud kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na ina ito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajud kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na ina ito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajud kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na ina ito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Himaya to amoy, to anak, do to Espiritu Santo. Likat to sinugdan, kuntoon at akna, do mga katuigan no wada katapusan. Amen. O Jesus noy, pasayluwa ko'y to kanamin sa Diop, yuwas ako'y to kedyo to impyerno, deha kan tibon mga kalag diya to yangit, hilabion to diya nang inahangyan to ikon kayuoy do panabang. Og himaya karayna, inay to kayuoy, kinabuhi daw kinatamis, ikaw kan pigyaw manoy, nigyaho ka ikaw, mungoy nilang anak ni Eva, nigpangupaw koy, nigantos na yuhaan, kani, ilingi na kanami, kanikon mata no mayuyuyon, daw tapos tasiin pagantos, ipakita kanami kan anak no na si Jesus, kan maghop, kan mayuyuyon, daw matamis na Berhing Maria. Igampo kay no na Santa Inay ta Diyos. Ago nagkahinang kay takos sa mga piksaad ni Kristo. Og ampo ki. O Isus, nabugtong anak ta Diyos, pinaagi to kandin kinabuhi, kamatajan da pagkabanhaw, no nigbagoy to gasa to kayuwasan, ibagay, nigampo kay na pinaagi to paghinulsul tasiin mga misteryo ta rosaryo, to hayang do na Berhing Maria, no kasunod na ito na ko'y kan pighindo,
Daw agkapudo tanagkoy kan pigsaad. Pinaagi ni Heso Kristo na Ginoonoy. Amen. Padan kan sagradon tabang agpabilin kanunay ita. Amen. Padan kan mga kalag ta mga matinuuhan agpanaw duma ta kayo ita Ginoo na agpahuway na malinawan. Amen. Padan kan grasya ta yangit ng Dios kan amay anak do Espiritu Santo ag andini ita kanunay. Amen. Berhin Maria igampu kono tong mga panuway pandapigi kono Ave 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 Maria itoon to dagat yam dagi kono to oras to ikamatoy buligi kono